Hello friends, today we are going to learn a new poem. Unit number 3.3, Stopping by Woods on a Snowy Evening. It is written by Robert Frost. Robert Frost is a famous American poet. He is known for the use of imagery and symbolism in his poem. The poem Stopping by Woods on a Snowy Evening is about an experience in the poet's life on a snowy evening. It is a simple poem that has deep symbolism and has been interpreted in various ways. एका बर्फाच्छादित संध्याकाळचा आपला अनुभव या कवितेत कवीने मांडला आहे. ही कविता अत्यंत साधी आणि सोपी आहे, पण त्यातून गहन अर्थही व्यतीत होत आहे. फर्स्ट स्टांझा. Whose woods these are, I think I know. His house is in the village, though he will not see me stopping here to watch his woods fill up with snow. Here, wood means forest, jungle. Snow means ice, barf. On a snowy evening, the poet passes by a lovely, dark and deep wood. There is a lake beside the wood. The lake is frozen. The wood is away from the village. In these lines, the poet tells that he knows the owner of the wood. The owner lives in the village. The poet thinks that the owner will not see him. He wants to stay there because he wants to see the natural beauty of woods, the wood which is full of snow. एका बर्फाच्छादित संध्याकाळी मानवी वस्तीपासून दूर बर्फाने गोठलेल्या तळ्याच्या शेजारी सुंदर गडद आणि घनदाट अशा जंगलातून कवी जात असतो. कवीला माहिती आहे जंगलाचा मालक गावात राहतोय. त्याला त्या जंगलाचं सौंदर्य पाहायसाठी तिथं राहायचं आहे. सेकंड स्टांझा. माय लिटल हॉर्स मस्ट थिंक इट क्विअर टू स्टॉप विदाउट अ फार्म हाऊस नियर बिटवीन द वूड्स अँड फ्रोझन लेक द डार्केस्ट इव्हिनिंग ऑफ द इयर. क्विअर मीन्स स्ट्रेंज, विचित्र. फ्रोझन लेक म्हणजे गोठलेलं तळ. In this stanza, the poet tells that his horse think it strange that his master has stopped in the wood. There is no any farmhouse. In the evening, he stayed between the wood and lake. कवी त्या सायंकाळी जंगलाच्या मध्यभागी फार्महाऊस नसताना तळ्याच्या काठी थांबला आहे हे पाहून त्या घोड्याला आश्चर्य वाटतं. थर्ड स्टांझा. He gives harness bells a shake to ask if there is some mistake. The only other sounds the sweep of easy wind and downy flake. Harness bells means bells tied in the neck of horse. घोड्याच्या गळ्यातील घंटा. Downy flake, falling snow. खाली पडणारा बर्फ. In this stanza, the poet tells that his horse shake his neck to rattle his harness bells. He wants to ask his owner if there was any mistake. The poet says that it is very quiet and the only sound he heard is that the soft wind and the falling snow. आपली मान हलवून आणि गळ्यात बांधलेल्या घंटा वाजवून तो आपल्या मालकाला काहीतरी चुकतेय का असं विचारतोय. आणि ते जंगल इतके शांत आहे की केवळ वाहणाऱ्या वाऱ्याचा आवाज व हळुवार पडणाऱ्या बर्फाचा आवाजच फक्त येत आहे. लास्ट स्टांझा.
The woods are lovely, dark and deep, but I have promises to keep, and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. In this stanza, the poet tells that the wood is very lovely, dark and deep, but he cannot stay there for a long time because he has promises to keep, and there are a lot of things to do before he goes to sleep. या शेवटच्या कडव्यामध्ये कवी असं म्हणतो की हे जंगल खूप सुंदर आहे, गडद आणि घनदाट आहे, पण त्या ठिकाणी तो फार वेळ नाही थांबू शकणार, कारण विश्रांतीपूर्वी त्याला अनेक मैलाची वाटचाल करायची आहे.